pangsi karbang la to an phang same kardom pajek la kardom to puthor che tong thlo alam bang ke ni video long pustame non bang ke ni nang li tum phan isi unboxing video sinang baklang ponik po la bang ke ni Amazon long pen so na hormu order pe ala hedi masi nili non nang li tum phan la bang so video long bang ke unboxing video mate pini hormu kangpu masi nili nang li tum phan baklang ponik po nili kasi order la ke Amazon pe Amazon shopping nili Amazon pen si order lo pen gen nili dong kaing thumun at pen nili dak ham si unboxing kur ik po nasi non bang ke lang po non nang don mari tu okay guys non bang ke ing pulo na nili arom ing nilun po stand da ve de alam bang ke halo nala don mari tu ing sek lo na nang ke order bang de lo camera nang ke order bang de lo Nala ya Puma jersey alam bang ke non lapu arep nampak lang po la hello jersey bang ke ama non bang ke reality long bang le lang na mate Amazon nang pathai tang abang le lang nang don malik tu jo la hello don malik tu la hello choi ke jo Arsenal la football pathu ver tumang ke chini thai Arsenal bang ke mate la football ka pathu ning hang u tumang ke Arsenal la team han chini thai ama cho nalo jersey ke Puma Puma logo lo la pen ke ang bang mang ke sponsor Fly Emirates sponsor lo pen ke nampak lang bon thek dalo don mari tum niri hong wet ma hedi vela bang ke ari long lo pen ke pu bang ta ri long lo la ka logo lo theng mang lang me san don mari tu la bang ke isia card lo la bang ke Arsenal card lo la bang ke achoy long son homling ditia hormu lo la pen ke la ke Arsenal logo lo official partners to official partner la pen ke la bang ke Puma branding lo nangit dun lo jo nalo Puma branding niri hong wet ma di ave bon pen ke la hello achoy price bang ke kon lo 3799 achoy price bang la hello ama L size nili bang ke L size si ching thang pe lo ama L size si order lo ma offer hut la 3799 abang ke other week lo sita me offer hut bang sinili Amazon lo ke andon lo ame sen ma joy bang ja lalo don mali tu esonalam nili daka video lo pen masin nili nali tum phan isin ning ki oil lo pen ke ning duk do lo pan si kedam tang December 19 mate crazy cap all bang long youtuber meet along bang ke nili usta me chitong de dalo mate nili hin ka vlogs usame ka vlogs amen pen usame hadak nili dunun e dalo bang so youtuber meet along asini tani ngoi ulo non bang ke nili pusita me haladak kidun tang tu mate hadak chitong dun atum phan sinili bang ke video lang dun chachal light tapi dun chachal nasi nita mo next bang mate mo pining abang ke second youtuber meet lo la pen ke muning abang ke third an si dampo third along bang ke nili na hok le du pistame na hok le apor avider pistame nili apor si pidon po la pen ke muning abang ke nang thek long po don mari tum nili phanta subscriber le kom hek pusitame nang chi tong dun po to nasi isi chuning ri abang ke jong si ne channel kelang milang lote subscribe ingnon la pen ke bell icon to bell non ke share bang ete neri non don mari tum nasi pinya video bang ke lapangan link to pon ikong na korang Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.